Ganzdags Liewen a mat anere Leit zesummen, déi aus verschiddene Länner kommen. Zesummen dauche mir an der Stäerkt vum Gebiet esou stäerke mir d'Leift ënneren een an eis Frëndschaft. O Gott, mäi Gott, du bass meng Hoffnung an deen, deen ech gär an menger Ziler verlaangen. An déiwer Bescheidenheet a ganz andächteg bieden ech dech, Mach mech zum Minarett vun denger Léift an dengem Land, eng Luucht vun dengem Wëssen ënner denge Kreaturen an e Fändel vu gëttlecher Guttheet an dengem Räich, o Gott, mein Gott. Du bist meine Hoffnung und mein Geliebter, mein höchstes Ziel und mein Verlangen. In tiefer Demut und völliger Hingabe bitte ich dich, mache mich zum Minarett deiner Liebe in deinem Lande, zur Leuchte deines Wissens unter deinen Geschöpfen und zu einem Banner göttlicher Großmut in deinem Reiche. O Dieu, mon Dieu, tu es mon espoir et mon aimé, ma fée, ma plus haute aspiration. En toute humilité et avec entière dévotion, je te prie de faire de moi un phare de ton amour sur terre, une lampe de ta connaissance parmi les créatures et une bannière de la grâce divine en ton royaume. O meu Deus, tu és minha esperança e meu bem-amado, alvo do meu desejo. Com grande humildade e inteira devoção, eu te peço que me faças um minarete de teu amor em tuas plagas. A lâmpada do teu conhecimento em meio às tuas criaturas e o estandarte de tuas dádivas em teu reino. O God, my God, thou art my hope and my beloved, my highest aim and desire. With great humbleness and entire devotion I pray to thee to make me a minaret of thy love in thy land and a banner of divine bounty in thy dominion.